Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kocaeli'nin Kandıra ilçesine bağlı Şirin tatil yöresi Kerpe'yi hep birlikte gezeceğiz. Şu an Kerpe sahil bandına giriş yapmış bulunmaktayız ve tam karşınızda gördüğünüz yer Kerpe Halk Plajı. Şimdi karşımızda Kerpe koyunu görüyorsunuz. Evet, gayet güzel gözüküyor. Sol tarafımızda Kerpe Halk Plajı bulunuyor. Böyle güzel, minik, şirin bir halk plajı. Sağ tarafımızda görmüş olduğumuz plaj ise Kerpe'nin yerleri tarafından sosyete plajı olarak adlandırılıyor. Ayrıca sahil yolunu görüyorsunuz. Evet, şu an Kerpe Halk Plajı'nın arkasından Rüzgarlı Kaya Kayıkhanesi'ne doğru ilerliyoruz. Sol tarafımızda gördüğümüz yerler, birazdan göreceğiz. Evet, şu an gördüğümüz yerler hediyelik eşya dükkanları, Kerpe özgü şeyler satılıyor burada. Rüzgarlı Kaya'nın orada görüşmek dileğiyle. Evet, şu an Rüzgarlı Kaya Kayıkhanesi'ne gelmiş bulunmaktayız. Burada Kerpe'nin amatör balıkçıları teknelerini muhafaza ediyorlar. Burası yeni yapıldı, birkaç sene oldu yapılalı, öyle söyleyeyim. Derli toplu duruyor burada tekneler. İyi oldu Kerpe için. Evet, gördüğünüz gibi tekneler burada bağlı. Buradan Ömer Ağzı plajına doğru ilerleyeceğim. Orada da bir çekim yapmayı planlıyorum. Oradan Kerpe'yi göstermek istiyorum sizlere. Evet. Bir de bu açıdan kayıkhaneye bakalım. Yani güzel duruyor bence. Görüşmek üzere. Şu an Paşaazı plajına gelmiş bulunmaktayım. Evet, görüyorsunuz. Az önceki videoda sanırım Ömer Ağzı dedim. Orası ileride, karıştırdım galiba. Evet, gördüğünüz gibi burada da minik bir plaj var. Karşısı Rüzgarlı Kaya Kayıkhanesi. Evet, Kerpe koyu. Güzel, dalgalı bir hava var bugün. Hafif dalga. Parçalı bulut. Buradan sanırım sahil yoluna gideceğim. Kerpe sahil yolu. Evet, karşısı gördüğünüz gibi sosyete plajı. Rüzgarlı Kaya Kayıkhanesi'ni gösteriyoruz şu an. Sahil yolunda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Evet, şu an Kerpe sahil yolundayız. Bu yol üzerinde çeşitli restoranlar, kafeler, oteller, pansiyonlar bulunuyor. Yani bu sahil yolunda Kerpe'nin kalbi diyebiliriz. Bu çekimi sabah saat 7'de yaptığım için hoş olması normal. Ama bu sizleri yanıltmasın. Özellikle hafta sonları gündüz saatlerinde ve akşamları adım atacak yer kalmıyor. Öyle bir kalabalık var. Yani tabiri caizse şöyle, iğne atsak yere düşmeyecek vaziyette olan bir yol burası. Evet, görmüş olduğunuz gibi yol ikiye ayrılıyor. Sağ tarafa giderseniz Kerpe'nin meşhur Kartal Kayalıklarına gidiliyor. Ben şimdi sol taraftan Sosyete plajına gireceğim ve oranın sonundan Kerpe'yi göstereceğim sizlere. Ondan sonra Kartal Kayalıklarına çıkacağız. Şu an Kerpe'yi Kerpe yapan o meşhur Kartal Kayalıklarındayız. Bu kayalıklar dalgaların aşındırmasıyla bu inanılmaz görüntüye sahip olmuşlardı. Bakar mısınız? Mükemmel bir görüntü. Ve Türkiye'nin başka bir yerinde böyle bir kayalık yok. Dalgaların aşındırmasıyla bu hale gelmiş kayalık çok az. Yani ciddi manada ilgi odağı bir yer oldu burası bu kayalıklar sayesinde. Yani bu kayalıklarda klipler çekiliyor. Yani bayağı katalog çekimleri yapılıyor. Çok meşhur bir yer haline geldi ve Kerpe'yi de iyicene popülerleştiren bir kayalık oldu burası. Burada kimi zaman insanlar denize giriyor ama plajdan denize girmeye göre çok daha tehlikeli buradan denize girmek. Evet, şimdi başka bir açıdan size Kartal Kayalıklarını göstereceğim. Ondan sonra Kerpe'de herkesin bilmediği, daha çok yerlilerinin bildiği bir yere gideceğiz sizlerle. Kerpe Arka Kayalara gideceğiz arkadaşlar. Arka Kayalar'da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kerpe Arka Kayalara gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar burası Kartal Kayalıkları kadar meşhur olmasa da doğal güzellik olarak aşağı kalır yanıyor. Yani gördüğünüz gibi yine dalgaların oluşturduğu kayalar mevcut burada. Gayet güzel gözüküyor. Ve ayrıca Kartal Kayalıklardan ve buradan güneşin batışını izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ciddi manada doyamayacağınız bir manzara sizi bekliyor olacak. Güneşin batışını seyretmeyi unutmayın. Nacizane tavsiyem.
Videoyu burada sonlandırıyorum. Sizlere az da olsa Kerp hakkında bilgi verdiysem ne mutlu bana. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Kendinize iyi bakın, esen kalın.